Yıldızlar Sofrası kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere tantuni tarifini paylaşacağız. Fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Bu tarifimizde kullanacağımız malzemeler dana eti, haşladığımız etin suyu, tereyağı, soğan, maydanoz, sıvı yağ ve lavaşlarımız. Öncelikle bir kaşık tereyağımızı ve bir kaşık sıvı yağımızı saç tavamıza atıyoruz. Yağımız eridikten sonra bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve kimyonumuzu katıyoruz. Haşlamış olduğumuz eti sacımıza alıp et suyunu katıp karıştırıyoruz. Son olarak tuzumuzu ve maydanozu katıp karıştırma işlemine devam ediyoruz.
Evet, tantunimiz hazır. Etimizi ve söğüş halinde doğradığımız soğanları lavaşımıza koyup sarıyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bu lezzetli tarifi evlerinizde mutlaka deneyiniz. Diğer videoda görüşmek üzere.